Ыйыталаспакка сылдьан тугу билиэххиний эн? Ыйыталаспакка сылдьан хайдах сайдыаххыный эн? Тугу эрэ билбэтин баар буоллаҕына ыйыталас ыараама, саатар бэйэҕиттэн саҕалаа, ыйыталаһан көр тугу эмитэ. Эн баҕарбатах олоххун көрсөҕүн сарсыарда ахсын, тоҕо диэтэр улаатымсыйан кимтэн да тугу да ыйыталаспакка олорон кэлбитин, оннук таптыыр киһигин куоттарбытын эдэр сылдьан, оннук таптыыр идэҕин баһылаабатаҕын сиэри таһынан улаатымсык майгылаах буолан, эбэтэр куттанан, эбэтэр эй кэлиҥ ылсыам диэн тылгынан, эрээри эн баҕарбытын курдук уларыйбатына бириэмэ барарын устата. Кимтэн да тугу да ыйыталаспат майгылаах эрээригин тоҕо мин бүгүн маннык сарсыарданы көрүстүм диэн ыйытаргар эрэ тиийбиккин. Тоҕо бэйэҕин сордуу сырыттын ыйыт да талаһан ис. Ыйытыы баар буолла да талаһыы баар буолбутун билбэккэ да хаалыан. Бэйэҕиттэн сөпкө ыйыт салгыы хайдах буолабыт диэн онно хоруй буллун да талаһыы баар буолуо эн искэр. Ыйыт талас, ыйыт талас, ыйыталас. Тугу эрэ билбэтин баар буоллаҕына ыйыталас ыараама. Ыйыталаспакка сылдьан хайдах сайдыаххыный эн? Ыйыталаспакка сылдьан хоруйдаргын хайдах булуоххун сөбүй эн?